Sound check. Mayap a gatpanapun pu. Pagmulan tane pu ngeni ing nobena king kalimang aldo parangal kang Santa Monica. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Pamanisi, itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu, Ginu ning sablang tula. Ikang sasalpantayanan ku king mabilug kung pusu. ikang panaligan ku at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku. At ika naman ing palsintan ku, ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo akung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan, uli ning dakal kung kasalanan a makasumami karing mal a mata mu. Makasakap ku karing mal a bitis mu. Ani ku sisising manyawad pakalulu ampong patawad king sabla kung kasalanan. Uling balu kung matalastas king ika kapilan man, e me isakwil ing pusung sisisi at magpakumbaba. At uling balu ku naman pin ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran, uli ning kelan dang lub at kapaliwasan. Antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at Agustin, a asawa't anak nang Santa Monica, alang-alang king masapsap a kedunan na keka, at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra. Magdalita ka, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa kaku ing patawad ning sabla kung kasalanan a yaduan ku keka kaniting nobena, king pamamilatan na ning indu kung Santa Monicang pagsantungan ku, ampo't ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas king maragul a kababan lub. Panyawad ku ngan tawad keka, at ngaku king sisisian ku minsan at makalilibu ing pamikasala ku keka. At tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa kaku ing pamagparating susuyu keka angga king kamatayan ku, ing pamakikasi ku keka at mal mung grasya. Akalman da kang akit ampong nabangnan keyang king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa't Espiritu, mangga king alang angga. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, o Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun ku keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak a mengawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika, balu mung penibalan ing pibale-bale mu, at katubale pa king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan, at ayamuit mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamunlub at kapibabatan. At i Agustin naman, a panako mianaman la lub king lugud mu, pamanalangin, luat pamagpenitensya. Inya sa't pigmulalan de ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiaga-aga yu, at uli na naman ning masampat nang mung pamanaral karing katubale mu. Magdatila ka, malugud ming indu, balikdan mu no man sa ding pibale-bale mi at katubale, ba na ke man mung dumatun at mikakasundu, at e sa ngan mayuman itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo. Yapin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan, a bina ming kaminisilan king bie iti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king paibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, a anti king mangalati la pa't malalagwa lang amuyutan. Inya pin mu ing demonyo, pisasakitan nong siran. Daptan mu sa pu, king e la mauwili king kaparangalan a kapadambi na ring kayanakan. Nune, mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ing upayang king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak, at kanita itang ngan. At dalit da ing kapurian king Dios, datang king alang angga ya nasa. Panalangin king kalimang aldo. Kapibabatan nang Santa Monica. Itang ngan pu. Maligayang Indu at santungan ming Santa Monica, uli na wari nitang kapibabatan mung alang sumbat-sumbat, inyang piakwan mu ing kabugnutan, kapalpimuan at karinatan ning asawa mung i Patricio, at inyang akit na kang maratun a lub at e bulad-bulad king sablang kasakitan a depatan na keka. Bana sang ayaligwat ing karatunan ning isip mu. Mibule-bule yang manene. Akilala na ing kasalpantayanan ding bininyagan. Inawad na king grasya ning Santo Bautismo at pepabinyag ya pin. Pagamu-amu mi keka king panyawad mu kesa king Dios kaniting masampat a kabanalan a binang kaminisilan kekami king bie a iti. Ba ming apiaku ing katalabiran at kasungitan ning parang tau, at anabangnan mi sa ing anggang kasakitan a miraras keke king bie a iti. Magdatila ka sa, Indung malugud, pakirasan mu sa keke ing grasyang itinan, pati na ing yaduan mi keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayup naman kekami, ya nasa. King katahimikan, sambilan tamu ing grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Ita ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula ra ding malungkut at bie ding manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo, Anak mung kambe mung mabibie at manibala, ampo ing Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu para king dalit kang Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Kambe da pu ding kekatamu pang sariling kapagnasan kaniting kalimang aldo ning kekatamung nobenang misang parangal kang Santa Monica, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding kekatamu pung mag-offer kaniting aldo, manibatan la pu king Barangay San Lorenzo, Barangay Lagundi, ding Catechetical Ministry, Knights of Columbus, at Senior Choir. Kapasalamatan da naman di Mr. Rafael and Mrs. Zenaida Du, Mr. Ronnie and Mrs. Leonita Guado, Mr. Tomas and Mrs. Angelina Pangan, Mr. Joel and Mrs. Evelina Parungaw, Mr. Roberto and Mrs. Presi Manalang, Mr. Resty and Mrs. Gina Velasco, Mr. Richard and Mrs. Jennifer Morales, Mr. Robert and Mrs. Arlene Figueroa, Mr. Mandy Di Marucut, Mr. Reynaldo Bautista, Mr. Noel and Mrs. Carmen Musngi, Mr. Ray and Mrs. Leonida Diaz, Mr. Lucas and Mrs. Agnes Simbilio, Mr. Lysander and Mrs. Virginia Maniago, Mr. Bonifacio and Mrs. Jennifer Dizon, at Sister Puring Rivera. Kapasalamatan da naman di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Sally Francisco Seller and family, Hector and Myrna Quizon and family, Mercedes Nucup and family, Anita Carlos and family, RNA and Archer Pharmacy, Anto Kayanan, Eduardo and Benedisa Manarang and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Louie Bucad, Alma Dopredo, Cheska May Aldana, at Puring Rivera. Special intention, Albert Ian Trinidad, Dietz Enita David and family, Enrico Miguel Sunglao, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Astrid Olivia David Nota, Ning Torres, Gemma Lumba, Rainier Martin Macalino. Para king malalagwang kapaldanan dari Megan Centeno, Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Amapola Belwan, Father Sotero Yutuk, Melvin Rempillo, Feli Ortega, Jeng Oksial, Brother Pat Ahos, Justin, Jasrin Diaz. Para king malalagwang kapaldanan da naman di Michael Alfaro, Aida Ocampo, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, Ranilo Dirit, Rosel Montemayor, Mark Antonio, at Natividad Perez. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa dari Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Barbara Angel, Enrica, Juan Sr., Joseph, Trinidad, Monsignor Constancio, Oscar, Crisanto, Francisco, Mila, Monsignor Antonio, Victoria, Alvin, Corazon, Rolando, Remedios, Carlos, at ding baldang kaladwa king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan panimunan ne pu ning kura paroko ning Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Site, City of San Fernando, Reverendo Padre Conrado David. Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ning aklis mi. O pasintan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang binie na, ing sinta sa mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ning aklis mi. O pasintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexicong karatunan mi, kapayapan na ngan sa ing magari, ami kalugud na ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ning aklis mi. O pasintan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kaniting kekatamung Santa Misa, kalibang aldo ning kekatang pamagsadya ning kekatamung nobena, panalangin king Ginu kapamilatan ning kekatang patulunan Santa Monica, payalala ning Ginu na tune pin, iya ing sangkan ning bie. Karin penandit na nung nukarin pauli da ring kekatamung kasalanan, ginawa tamung aliwang sangkan o sangkan-sangkanan, kareting kakulangan kekatamung sisian. At king mipnung kapanisian nga tamung sumabi, magkumpisal ku. King Dios mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala ku na, king isip, amanu at dapat, miyayung kakulangan. Uli nita, ipaniwaku ku kasanting Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan, kapayapan, karing tau, karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian, parangalan, paligayan at sasamban da ka. Pupurian, parangalan, paligayan at sasamban da ka. Kapayapan, karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian, parangalan, paligayan at sasamban da ka. Pupurian, parangalan, paligayan at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu kaming magdulap karing ulaga a miyatad tula, tulang alang angga kekami, kaniting lilipas a yatu. King kekaming kau king pengaku mu, gawan mu ke sanang metung king pusu at kaisipan susuyu keka. Kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita ring paganu ampong Judio, kambe ring karelang pamuntuk, pikayari ra ing panasakitan do ring apostol, at pamasibasan da la. Inyang abalu ra ding apostol iti, linipat la karin Listra at Derbe, aduang siudad karing Licaonia at karing distritung makapadurut. Karin da penaral ing mayap a balita. Karin Listra, ating metung a taung pane makalukluk. Kapilan man, e pa mekalakad, uling manibat king kabait na, lumpu ne. Kabang makiramdam ya king pamanaral nang Pablo, ikua rang misalubung a panimanman. Panakit nang Pablo, king ing tau atin yang kapaniwalan maulu. Sinabi nang masikan keya, "Tikdo ka at talakad kang matulid." Ing taung lumpu, mipalundug yang tinikdo at miglakad-lakad. Inyang ikit da ring tau ing depat nang Pablo, migmulala king makapanulait king amanung Licaumano. Ding taung deti, dioses lang tinipang makabalatkayung tau busal tamu. Inaus deng Zeus i Bernabe, at i Pablo, anti na ning ya ing prinsipal a talapagsalita, inaus deng Hermes. Ing saserdote nang Zeus, dios-diosan ya a makitemplu lual ding pader ning siudad. Migdala yang toru at sampaga king pasbul ning siudad. Ya ampon ding dakal a tau, bisa lang midaun sakripisyu karing apostol. Inyang abalitan da ri Bernabe at Pablo ing buri rang daptan, pengabak da ing imalan a karelang susulud, at milayi lang linibutad karing tau, ngarang kukulisak, "Kakaluguran, e yu daraptan yan. Tau kami mung kalupa yu. Dinatang kami keti ba ming iyatad ing mayap a balita, ban painggulut kayu karetang alang kuentang bage, at magbalik ko lub king Dios a mabie, at mengawa king banua, king labuad, king dayat malat, at king sablang atyu kareti. Karing mengalabas a panaun, pepaintulut ning Dios king ing balang bansa sumulung ya king sarili nang lakad. Makanyan man, pigkaluban na kayung mangasalang tanda tungkul king keyang sarili, king kapamilatan da ring mangayap a bage daraptan na kekayu. Dirinan na kong uran ibat banua, at ya ing babie bunga karing tanaman yu king karampatan a panaun. Ya ing magkalub pagkabie at mangat mung tula kekayu." Agyang makanyan na ing sinabi ring apostol, maibug do pang e apigil ding tau king pamidaun sakripisyu karela. Ing amanu ning Ginu. E kekami, o Ginu, nune king lagyu mu mangaintulid ing ligaya. Keka, o Ginu, bukud mung keka, at e kekami mangaintulid ing dangalan at ligaya. Uling alang kupas ing lugud mu at katapatan. Bakit ding bansa kukutang da kekatamu, nu ya karin ing Dios yu? Ing kekaming Dios atyu karin banua, daraptan na itang buri nang daptan, kabang ding dios da gintu la mu ampon pilak, gewa da la ring karelang gamat. Panuanan na kayu sana ning Ginu, ing linalang king banua at yatu, ing banuang maleparan king Ginu ya mu, dapot karing tau binye ne ing yatu. Balu tamu king i Kristo, tune yang mibangun ibat king kamatayan, matagumpe ari, balikdan mu king mitmung ganaka. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. I Jesus nganang migsalita karing keyang alagad, "Ing tatanggap karing utus ku at tutuparan no reti, ita ing malugud kanaku. At luguran neng Ibpa ku itang malugud kanaku. Luguran ke at ipakilala ku keya ing kakung sarili." Kitnan neng Judas, aliwa ing Iscariote, "Ginu, bakit kekami ka mu pakilala at e king yatu?" Pekibat nang Jesus, "Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku, at Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu, e kanaku, nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ko reting bage kekayu kabang kayabe yu ku pa. Dapot ing Talasaup, ing Espiritu Santo a itubud ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganaka na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu." Ing Mayap a Balita ning Ginu. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kareta pa pung e mekibat, baka mitutundu o maranup. Mayap a sisilim pu kekayu. Panglimang aldo ning kekatamung pamagsadya. At atyu ta pa pu king panaun na ning pangasubling mebie. Metung lasa na ning pamanyubling mebie, ya pin nung Jesus ing pisasabian, ya pin ing pamamintu keya, metung yang pamanyundu king bie na. Ing pamamintu, metung yang pamanyundu. Potang ikayu pung pengari atyu keni, sabian mu king kekang anak, "Nak, wasan mu no retang pinggan." Patse memintu ya ing anak, buri nang sabian, ya pin itang atin yang sinundu, sinundu na ing utus nang mana, sinundu na ing lugud nang mana, sinundu na ing bie nang mana. Pamanyundu, metung yang, o ing pamamintu, metung yang pamanyundu. Yan ing bisang akung dinan tamung pansin, gawan tamung panlalawe king kekatamung ebanghelyu. Nganang sinabing Jesus, "Ing tatanggap karing utus ku at tutuparan no reti, ita ing malugud kanaku." Potang tutuparan mu, potang mamintu ka keya, susundu mu ing lugud na, susundu mu ing bie na. Balu mu, metung a pamanyundu. Potang susundu mu ing bie nang Jesus, ya pin itang adua ing kekang papasyag. O atin kang papasyag a aduang sangkap ning bie mu. Mumuna, ya pin itang atin kang tutukian. Pangadua, ating mas matas keka. I Santa Monica. Ya pin itang akit mu ing tinuki ya, sindu na ing bie nang Jesus. Nya pin tutukian na, aliwa i San Agustin, aliwa ing kayang asawa i San Patricio, ni aliwa ing sarili na, ing tutukian na, ya pin ing Apung Ginu. Anya malakas ya lub, Uling ing pinakatutukian na, ya pin ing Ginu. Pangadua, ating matas o mas mayupaya keka. Patse tikian me, buri nang sabian, ya pin itang mas mayupaya ya keka, mas matas ya keka. Itang anak a menos pinggan, tikian ne ing ima na, mas matas ya i ima na. Ing tune tutukian at ing tune mayupaya, ya pin ing Ginu. Misan pu ating metung aliwang kasalpantayanan nganang sinabi, ikayu, ikayung Katoliko, ya pin itang sasamban yu ring dutung, sasamban yu ring semento, sasamban yu la ding gintu. Anya pin, ha, mipahamak kayu. Sabi ku, aliwa ka pin kasalpantayanan, nya e mu balu ing kekaming paniwalan. Dati ku pung Katoliko. Nya siguru meko ka, uling e mu balu, kulang ka kebaluan. Kasi nung balu mu mu, tama ko ka. Nung ganap ing kekang pamanintindi at pamaniwala, tama ko ka. Ikayu nganang makanyan. Sasamba kayu kareng dutung, kareng semento. Nganang makanyan. Ngeni pu pala, resin na la pala. Plastic, masias. Diyos-Diyosan la rin, ngana. Talaga? Balu mu ikami ngakung makanita. Potang lalawe kami karening santu ngareni, dutung ya man o nanu ya man gawa. Ing kamatutuanan, mipapaganaka kekami ing Apung Ginu. Mipapaganaka ya ing Dios. Ing sasabian na na nung nukarin atin kong Dios-Diosan, buri nang sabian, ya pin itang gugulut ko king Apung Ginu, kakalingwan ye ing Apung Ginu. Sorry to say, potang manakit kaming santu, manakit kaming ribultu, e mi ya kakalingwan ing Apung Ginu. Bagkus, ya pin itang agaganaka mi ya ing Apung Ginu. Pota pa pin ginawa kaming kamuritan at kaybat dinalan kami king metung a santu, dati-dati mangurus kami, patse ginawa keng kamuritan, e mi ya man lawen, makokonsensya kami at duku-duku kami pa. Uling mipapaganaka ya kekami ing Dios. E na ke darayu king Dios. E mi ya kakalingwan ing Dios. Nune bagkus, lalapit na kami king Dios. Dios-Diosan, para akit mu, darayu at kakalingwan me ing Dios. Aliwa rin ding magparayu, aliwa rin ding magpakalingwan king Apung Ginu. Bisa kang bayung Dios-Diosan ngeni, na patse gewa me kalingwan me ing Apung Ginu. Sample, makanini pu. Kareng pung kayanakan, ing pung karela pung laptop, cellphone, ing karela pung gadget, ing pung technology. Pilan ya pung oras ing anak magdatun king kayang gadget? Metung oras? Aduang oras? Limang oras? Atin pung magdatun anam a oras? Atin pung magdatun 10 oras? Magtaka ku nyang mangutang ku, agyu da palang 10 hours in a day. Kutang ku, nung Dios-Diosan ang pisasabian, at kaybat idayu na ka at kalingwan me ing Apung Ginu, e kaya kayabe ining gadget mu ngeni? Nung ing gadget mu, ya pin itang menintun ka ban kanita, akit me at aintindian me, apanigaralan me at makapangadi ka, wa, e ya dios-diosan. Pero kutnan yu pu ring anak yu, karetang 8 oras, pilan ya ing pamagaral, pilan ya ing pamangadi, pilan yang oras ing pamamyalung. Baka pu, ding bayung dios-diosan, aliwa pu ding dutung, aliwa ring sementu, aliwa ring resin, pota galang, ding kekatamu pung gadgets. Patse dinayu na ka. Ding aliwa pu, yapin pu ing akit mu, yapin pu ing kekang bisyu. Patse atyu na ka king bisyu, obat neng minsan akit mu ing akakalingwan, darayu. Sabian mu king metung a miminum, susugal, tara simba kata, tuknang ya o ali? Makapasoso ku, sagli na mu. Tara, ikayung sponsor, aintindian na ning Apung Ginu. Ginamit ne pu ing Apung Ginu. Ale, pota galang den ding bayu tamung dios-diosan. Anya pin e tamu makatupad, e tamu makatuki, uling mika dios-diosan tamu. Magkasakit tayang ipasyag ing lugud, uling aliwa tamu papansinan. Neng pung minsan, e mu man apapansinan, tau ya pa ing magparayu keka. Neng minsan, ding aliwa, idol da la ring artista, o ding atleta. At pilit dang pakikuanan nung makananu ya kasanting o kalagu, makanyan mu naman angga neng minsan, ing malagu na mu karela palual at ala ne, at kelingwan darayu ing Apung Ginu. Kalakalale kayu pu, nanu man ing makarayu, makakalingwan, makapanpan king Apung Ginu, dios-diosan ya. Pota pu ing obra yu. Pota pu nanung nukarin ing kekang pamilya. Among marok pu ita, ali. Pero nung antimo, kelingwan me ing Apung Ginu, masakit na. Pota pu, yapin ing kayatinan, o pota galang ing kekang sarili, iya ing dios-diosan. Atin ku pung metung a kakilala, pangaras king pera, obat kelingwan na pati asawa na. Kelingwan na pati anak ampong apu na. Kelingwan na pati ing prinsipyu na. As in, agyu nang akmulan ing kayang dangal, ing kayang mayap a panugali, ala neng delikadesa para king pera. Ala ko pung balung makanyan. Salamat pu. Yapin itang ing pamamintu, metung yang pamanyundu, nung ing kekang pamintuan ya ing Ginu, at ing kekang susundu ing Apung Ginu, yapin itang mipapalapit ka keya, iya ing pinakamatas. Nanu man itang magparayu, aus tamu kanita, nung aliwa man iya, yapin metung yang dios-diosan. Makabagu, bayung dios-diosan. At itamu, yapin itang talatuki na katamu. Pwede pa, alipan na katamu. At iya ing tutukian, pwede pa, e ya mu kabud leader, Dios taya. Metung a sangkan nung bakit mipasiknangan yang lakwas ing kekatang patulunan Santa Monica, uling balu ne nung ninu ing tune Dios, balu ne ing dios-diosan. E ya mu bage, e ya mu kabilian, agyang tau ya pa, pwede ya palang maging Dios-Diosan. Lampas king dutung, lampas king imahen, ninuman a magparayu, magpatambun king Ginu. Hamun king balang metung kekatamu. Iya pin ini, ika, ninu kaya ing kekang idol? Ninu kaya ing kekang leader? Ninu kaya ing sangkan ning kekang taraptan? Ing Apung Ginu? Sana pin, kalupa nang Santa Monica, yan ing daptan tamu, ing Ginu, ing maging leader tamu, sangkan tamu king bie. Talakad pu. Manalangin tamu ngeni king Ginu, at kareng balang kayaduanan ing ipakibat tamu. O Dios a Ginu mi, mie ka sa kilub ding pusu mi. Para karing sablang bininyagan, mika matampala sanang pansin karing makapagmulalang bage a inatad ning binyag karela. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk Kristiano, karing batas a gagawan da, galangan de sana ing balang tau, e mu king keyang pangatau, nune antimurin, anting metung a taung bininyagan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang pagano a mabibie king mayap a asal, abalu re sana ing mayap nang balitang Kristo, a manatili alang angga at dibinung bie king karelang mayap a asal. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekata ngan, mananu na sanang king keyalanang sigla ning aldo-aldo pamibiebie, atagpuan tamu ing mas malalam a tulang manibat king beluan a manuknangan ya ing Ginu kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, aluguran mi ya sana ing kekang Anak, ban manuknangan ya kekami kambe mu, at biayan ing kekang Banal Espiritu king kekaming aldo-aldo kabilian, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin, kapatad, ban kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap arapan ning Dios, ing Ibpang mayupayang tutu. Tagapagpasanu ing Ginu iting daun. Ibpang miglalang, tanggapan mu sana reting kekaming ain ampo pang panalangin, gawan mu kaming karapat-dapat karing kekang sakramentu ning lugud, kapamilatan ning pamamatawad mu karing kekaming kasalanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mie, inyang i Kristo, meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya, dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala, mepupus na, ing mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie, at ing tau, misan pa, megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring angeles karing banua, daralit da ing kekang ligaya at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan deting ain king kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ing tinape, pepasalamat, binye iti karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ing kalis, pasibayu pepasalamat, binye iti karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie, kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, miganap ya sana king lugud kambe nang Francisco, kekaming Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, Pasiano, Arsobispo Emerito, Magdaleno, Arnulfo Magdaleno, bilang kekaming kura paroko at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming kapatad a meyangu. Pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu la king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 alleluia. Amen, alleluia, alleluia. Purian ya ing Dios, purian ya ing Dios. Amen, alleluia. Amen, amen, amen. Alleluia. Maus tamu ngeni king Ibpa, king amanu ning Ginu, na sana ya ing maging sangkan na ning bie tamu. At nga tamung magkanta. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king sablang kaligaligan, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe ya sa kapilan man kekayu. Ipakit tamu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu. Kasalanan ning yatu. King kasalanan ning yatu. King kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, ibie mu ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la retang tatanggap king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sana deting misteryu, dinan da kaming bayung parasan, at idala ra kami king metung a bayung bie kayabe mu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu saglit para karing mapilan a paganaka at kapabaluan. King lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Among Arnie Serrano, antimurin pu, kambe na pu ning bibilug king Parish Pastoral Council, a panimunan na pung Ate Bel Katikbak, at king Parish Finance Council, a panimunan da pu di Kuya Chris at Ate Rona Gomez, at king bubuu king kekatamung Fiesta Committee 2024. Babie mi pu ing taus-pusung kapasalamatan king pamanantabe yu pu kekami bilang bisitang pari kaniting kalimang aldo ning nobenaryung parangal king kekaming patulunan i Santa Monica. Reberendo Padre Conrado David. Iya mu pu kasalukuyan ya pu maka-assign bilang kura paroko ning Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights, City of San Fernando, Pampanga. Pasibayu pu, dakal a dakal pung salamat. Antimurin pu, karing kekatamu pung lay sponsors para kaniting kalimang aldo, a menibatan king Barangay San Lorenzo, Lagundi, kambe da pu ding mandated organizations ning kekatamung parokya, apin pu ding katekista, Knights of Columbus, at Senior Choir. Dakal a dakal pung salamat. At karing kekatamu pung love offerers, alang sawang mamie kasaupan king kekatamung parokya, at kekayu pung aldo-aldo sisimba, dakal a dakal pung salamat. Paganaka pu, bukas pu, mikit-ikit tamu pung pasibayu para king kekatamung kanam a aldong nobenaryung parangal. Ing manimuna pu king kekatamung Santa Misa, i Reberendo Padre Ariel Limjoco, kura paroko ning San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Ing kekatamu pung lay sponsors, apin pu ring kekatamung kaparokyang manibatan king Barangay San Antonio, officers and members ning Marriage Encounter, Missionary Families of Christ, at Amare et Servire Choir. At kayari na pu ning misa bukas, talukyu ya pu ing raffle bingo draw a maganap king kekatamung parish patio grounds. At king daratang pung kafiestan, ing misa tamu pu, maganap ya pu, 6:30 a.m., 8 o'clock a.m., panimunan na pu ning kekatamung Arsobispo, i Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., kambe na pu ning kekatamung Arsobispo Emerito, i Most Reverend Paciano Aniceto, D.D. At kaybat pu, 9:30 na pu ning abak, at 5:30 na pu ning gatpanapun. Kayari ning misang 5:30 ning gatpanapun, talukyu ya pu ing prosesyun. Katataulian pu, kekatamu pung pasalamatan ing kekatamung kaparokya, i Reverend Albert Benedict Soliman, OSA. Abe taya pu karing kekatamung pangadi, uling king daratang a May 11, keyang tanggapan ing ordinasyun bilang pari. Pasibayu pu, dakal a dakal pung salamat at mayap a bengi pu. Ika ing uliran da ding anak king kayasalan da, panalangin Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal Espiritu. Ing misa meyari ne, ume kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Alayu man ketang lub mu, pamakiasawa tinggap mu, bangis ning asawa.